Dice, signora. Ma perché la signora Rosa di via Bonito non l'ha chiamato più? La signora Rosa di via Bonito. Veramente, veramente. No, quella s'amprenai, signor, quando è tuo paese, fu imprenato e allora mo è forte gravida. Che significa? È in forte gravidante. È incinta? È plena, eh? Ah! Sì. E quella ha 50 anni. Come? Quella è grande. Eh, ma che signor, quello ricordavo una cosa. Quando siete signorina, basta una intuppata e rimanete plena. Quando siete un poco più giovinastra, una scigliatella e rimanete plena. Quando siete vecchia, una buona indorsata per prendere li stesso. Chiedo quando arrivai al paese, sanno sai tutto quanto, signore.